ruangah dah zumtu nih harnak caan ah hin pakhat le pakhat nun kan i hrawm a herh i pakhat le pakhat kan i bawmhchanh a herh ti si cun kan Pathian hrimhrim hi harnak caan ah kan nun a kan hrawmpitu a kan bawmchantu Pathian a si ruangah a si. I Pathian cu a fale te Dietrich Bonhoeffer nih a chimmi ka uar tukmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfami hna kan Pathian cu te a, a, amah a zumtu pawl kha harnak chungin um tikah a langtlang in a cuantu Pathian a si lo ee te. Amah a zumtu kha harnak an ton tikah te an sining aa hrawmmi an lakah a cawlcang i a umpitu hna tuarpitu Pathian a si ee tiah te. Kannih kan Pathian cu a mi a fa hna nih harnak kan ton tikah, ngaihchiatnak kan ton tikah, sualnak chung i kan pil tikah rawk ko hna seh tiah kan zoh sawsawhtu Pathian si lo. Fapa Jesuh Khrih in hi vawlei cungah kan nunnak a kan hrawmpitu Pathian, kan ngaihchiatnak a kan hrawmtu pitu Pathian, kan harnak a kan hrawmpitu Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah kan Pathian cu nun hrawmpitu, kan harnak ah a kan bawmchantu Pathian a sinak kha fiang tein Bible chung i kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cu ruangah cun nihin kan ram ah hin kan tonmi harnak kongah Na chungkar ah na tonmi harnak kongah, na fanu na fapa kongah, na nu na pa kongah, zeitin na hmailei ah kar kan hlan lai timi na lungre theih i na harsat lio caan ah khan nangmah lawng na si lo timi kha philh hlah. Bawipa cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu Pathian a si hi philh hna hlah usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Hika zawn ah Isaiah dal 40 le dal khat cang hranak ah kan hmuhmi cu na thinphang hlah na sinah ka um ko ti keimah cu na Pathian ka si zeihmanh ṭih hlah kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai kan huhphenh lai i kan khamh lai tiah Pathian nih a mi hna hi hi bantuk biakamnak hi bantuk promise a pek hna lio caan hi zalong tein an um lio caan le nuam ngai in um lio caan a si lo. Kan theih bantuk in Isaiah cauk hi phu ṭhen thum in ṭhen a si. Hi Isaiah dal 40 le dal khat hi ṭhen hnihnak a ummi si i hi Isaiah dal 40 le dal dal khat hi Babylon sal ah an tang sal tangmi hna sinah ṭialmi ca a si. Cu ruangah ṭihphannak in an khat lio ah hin na thinphang hlah tiah Bawipa nih a ti hna. Zalong ngai in an um lio caan a si lo. Saltannak dirhmun ah harsa ngai in an um lio caan, hacang rel mitthli tla in an um lio caan ah Bawipa nih na thinphang hlah, na sinah ka um ko tiah Bawipa nih a ti hna. Keimah cu nan Pathian ka si te, zeihmanh ṭih hlah u te, kan ṭhawnter hna lai i kan khamh hna lai te, kan huhphenh hna lai i kan bawmh hna lai a titu Pathian a si. Cu ruangah Pathian cu kan harnak chungah a kan umpitu Pathian a si nak kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I biakam hlun in biakam thar tiang kan zoh tikah hin Pathian nih a derthawmmi, sifakmi, sifak kan ti tikah hin suingun chawva sifah lawng si lo, nun in a sifakmi tampi kan um te. Khuaruahnak in a sifakmi kan um tawn. Si a fakmi, hremnak a tongmi hna le namnehnak a tongmi hna caah dawtnak, zawnruahnak a langhternak kha a tlangpi in kan hmuh. Pathian cu namnehnak a tongmi hna kha hnu a chittu Pathian a si lo. Pathian cu sifak harsa mi hna, hremnak a tongmi hna kha hnu a chittu Pathian a si lonak kha Genesis in Biathlam tiang kan rel ah kan hmuh khawhmi a si. Khrihfa hmasa hna tuanbia zongah kan hmuh khawhmi a si. Cu lakah pakhat te Israel mi hna tuanbia chung zongah a tlangpi in kan hmuh khawh. Namnehnak a tongmi Egypt miphun hna sal ah a tangmi Israel miphun hna intuarnak a philh lotu hna Pathian a sinak zong kha Exodus cauk pi chungah khin kan hmuh khawhmi a si. I hika zawn ah hin vun langhter ta ka duhmi cu Exodus cauk kan theih bantukin Exodus cauk hi Moses nih a ṭialmi cauk a si. I hika zawn ah hin mangṭam ruangah Joseph nih a chuahpimi unau rual Egypt ram ah a zammi hna kha Egypt ram ah kum 400 hrawng an um timi kha kan theih khawh. I Moses a chuah hlan kum 64, Joseph a thih hnu kum 144 ah Joseph a hngal ti lomi siangpahrang kha a hung bawi ee tiah an ti. Kha kan theih bantukin Egypt miphun hna caah Joseph hi chanchuahtu pakhat a rak si cu. Cu ruangah Egypt ram bawi tiang ah Bawipa nih a cawisan ti kha kan hmuh khawh. Asinatein kum 4 chung an, an a rau cang. Kha tikah Joseph a thei ti lomi siangpahrang kha a hung bawi tikah khan Israel mi hna kha a zoh i Egypt ram ah an hung karh i an khah dihmi kha a hmuh. Cu ruangah khan ah hi miphun nih hin kan miphun caah hi miphun hi ral an si sual lai tiah a ti hna i fak piin a hrem hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. I Egypt miphun pawl cu Pathian tam tuk a biami an si. Asinatein Israel miphun cu Pathian pakhat lawng a biami an si. Cu Pathian cu an nunnak a chuahtu, a sersiamtu hna Pathian a sinak kha kan kan hmuh khawhmi a si. I Exodus cauk pi kan rak zoh tikah hin Exodus timi cu a fawinak in kan chim ahcun chuah ti khi a si ko. Chuah timi khi going out timi khi si ko. Exodus cauk chungah chuah timi biafang hi voi 30 le voi voi 30 le voi nga a hman. I Bible dang Bible bia dang in kan hman a si ahcun redem redemption tiah kan hman khawh i Pathian nih Egypt miphun hna tangah sal dirhmun in a ummi Pathian miphun hna kha a khamhnak hna kha kan hmuh khawhmi hna a si. Egypt miphun hna tangah sal dirhmun in a dirmi, namnehnak phunzakip a tongmi a miphun hna kha Bawipa nih a philh hna lo i cu saltannak chungin a chuah hna timi kha Exodus cauk chungpi ah kan hmuh khawhmi a si. Pathian cu a miphun hna ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, hacang rialnak a hmutu Pathian a si. Zeitindah Egypt miphun tangah hin Israel miphun hna nih zeitindah namnehnak an ton ti si ahcun namnehnak phun zakip an tong. Pakhatnak ah social oppression an ti. Pawngkam namnehnak an tong. Annih cu Egypt mi Egypt ram an um na tein Egypt miphun an si lo ruangah hremnak an tong ti kha kan hmuh khawhmi a si. Israel mi kan si an ti seh cun Egypt mi pa nih cu Israel mi pa cu a thah tikah khin Egypt mi pa caah khin a hmu um lo. Khi zeihmanh dantatnak a um lo. An nun man khi santlai lo, pawngkam namdehnak tam tuk an tong. Cu bantukin i hika zawn ah hin Egypt ram i an um lio ah hin pawcawmnak ding ca zongah namnehnak an tong cawh. Economic oppression tiah an ti i chawleh chawhrawlnak ah namnehnak. Zingka nan tho i zanlei tiang rian an ṭuan nain an ṭuan man an hmu lo. Egypt siangpahrang ca le Egypt miphun caah rian an ṭuan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in political operation zong an tong. Hi ramkhel namnehnak zong a tongmi an si. A ruang cu Egypt ram ah miphun pakhat dirhmun in an dir nain anmah miphun kong ah anmah tein khuakhan lairelnak an ngei kho lo. Cu bantukin namnehnak in a tongmi Bawipa mi hna kha Bawipa nih a philh hna lo i an saltannak chungin Bawipa nih namnehnak vialte chungin a chuah hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk i Egypt mi hna saltannak chungin a philh hna lo i a chuahtu hna Pathian kha nihin ah nangmah le keimah kan Pathian a si ve ti kha philh hna hlah usih. Kannih zong kan saltannak aa dang cio kho. Namnehnak kan ton ning aa dang cio kho. Nihin kan miphun kong, nihin kan miphun zong ah si ko cu. Pawngkam namnehnak tampi kan tong. Laimi kan si i Khrihfa kan si ahcun rian te hna ah zeitluk in dah rangkainak ah a san maw? Zeitluk in dah rian rian hmuh a har, zeitluk in dah rawn ah kan kal i ca kan cawn tikah namnehnak kan ton timi kha kan pale kan nule nih tuanbia nan theih dihmi si cang. Cu bantukin pawcawmnak ding caah kanmah le kan ram te ah kanmah ei pawcawm khim kan hmu lo i takaw midang ram ah takaw pawcawmnak kan va kawl cawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kanmah miphun kongah kanmah tein khuakhan lairelnak kan ngei kho lo. Cu bantuk dirhmun a dirmi miphun hi Bawipa nih a kan philh ve lo timi hi philh hna hlah usih. Cucu Biakam Thar ah kan rak zoh tikah sualnak sal ah a tangmi Pathian mi kha Bawipa nih a philh hna lo i Fapa Jesuh Khrih in zungzal nunnak a kan peknak kha khamh kan sinak kha a langhter ṭhiamṭhiam. Pathian cu namnehnak a tongmi, harnak a tongmi, ngaihchiatnak a tongmi, sifahnak a tongmi, hremnak a tongmi hna caah nun a hrawmtu le bawmchantu a sinak hi Biakam Hlun in Biakam Thar ah a khat cikcek. Cu ruangah nihin ah hin kan tonmi harnak ah hin kanmah lawng kan si lo. Nun a kan hrawmpitu, a kan bawmtu, a kan chuahtu Pathian kan ngei. timi kha ka te hin vun langhter ta ka duhmi a si. Cu ruangah cun nihin cu nihin ah Pathian nih hin na ngaihchiatnak, na chungkhar harsatnak, na tonmi thil in Bawipa nih hin an khamh khawh timi hi philh hna hlah usih tiah sawm kan duhmi hna si. Na harnak nakin Bawipa cu a ngan deuhmi Pathian a si kha philh hlah. Kan ral hna nakin Bawipa cu a ngan deuhmi Pathian a si hi philh hna hlah usih. Hmailei ah Hakha kong ah kan lungre a thei, nan lungre a thei cio lai. Kannih hna cu thluak a hmaan lomi pahnih he kan um. An lung kan ton hna lo si ahcun khap khat hmanh kan thawn kho hna lo an umnak in. Zeitindah khua kan sak lai ti khi sehci in ṭheng in cawi te dah lo in cun phawh phawh khawh ding khi an si lo. Mah tikah zeitindah khua kan sak lai ti kan lungre thei nan lungre thei cio kho men. Nan inn le nan lo kong ah ralzam dirhmun in hika hmun ah na phan kho men. Hika hmun i ralzam dirhmun in na dirnak in zam chin ding kan ruah tikah kan lungre thei cang. Asinatein thaizing ah zei a cang lai ti kan thei lo natein thaizing kong a ngeitu Pathian kan ngei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ko lai. Bawipa cu a kan bawm duhtu, nun a kan hrawm duhtu Pathian a sinak kha hika hin vun ruat ṭhan hna usih timi kha a thar tein sawm kan duhmi hna si. Na lungretheihnak chungin Bawipa nih na thilrit chawn an duh. Nihin ah hin na saltannak chungin Bawipa nih khamh an duh. Lungretheihnak nih sal bantukin an tlai sual maw? Ṭihphannak nih sal bantukin an tlai sual maw? Bawipa nih na ṭihnak teipi an duh. Na ṭihnak vialte, na lungretheihnak vialte chawng khotu Pathian he na nunnak kha ap ṭhan law a hmai ah na nunnak kha bung ṭhan law Bawipa nih na thilrit an chawn ko lai timi te zong kha kan vun langhter ta ka duhmi a si. Bawipa cu dawtnak zawnruahnak in midang nun a hrawmi bawmchantu a si bantukin a mi hna nih thinlung kutka kaupi ong in hartongmi hna caah kutsamh ding nawl a kan peknak zong Baibal chungah kan hmuhmi a si. Pathian cu a kan bawmtu a si tiah i lawmh lawng nangmah lawng i lawm i lawmh kha Bawipa nih a duh lo. Bawipa cu bawmtu Pathian a si ruangah nihin ah nang cu Pathian mi hi vawlei cungah Pathian sining langhtertu na si ruangah hartongmi hna caah bawmtu si ding kha Bawipa nih nawl a kan pek ve mi a si. Cucu phungthluk bia dal 19 cang 17 nak zongah kan hmuh. Relṭi hna usulaw kan ca te a um ko caah. Misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai. Isaiah dal 50 le dal 8 caang hranak kan rel ṭhan hna lai. Rawlṭammi kha rawl nan pek hna i herhbau in khua a sami kha an herhnak nan bawmh hna ahcun Nannih an zultu hna muihnak kha chun ceu ah a cang lai. Deuteronomy dal 15 caang 7 in caang 8 tiang kan rel ṭhan hna lai. Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna nan ram chung i nan khua chungah nan lakah nan unau pakhatkhat mipaam a um ahcun Cu nan unau mipaam pa cungah cun nan lung nan hahter lai lo i nan kut zong nan humh khat lai lo. Nan kut cu a samhtu nan samhpiak lai i zeipaoh a si ah a herhnak aa zatnak in nan coih lai. Salm 34 caang 18nak kan rel ṭi ṭhan hna lai. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Cathiang kan relmi ah kan hmuhmi cu kannih hi Bawipa nih a kan bawmh, Bawipa nih a kan dawt, Bawipa nih a ka khamh ti tiang lawng a za lo. Cu Bawipa dawtnak kha midang sinah langhter ve kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu ruangah Pathian hrimhrim nih misifak cungah zaangfahnak nan ngeih ahcun Bawipa kha chaw nan coih a si te. Bawipa nih tling tein an cham lai te. Bawipa nih midang sinah nun hrawmh ding kha a fale hna a kan fialmi a si. A kan duhpiakmi zong a si. Hika zawn ah Deuteronomy zong ah kan hmuh. Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram chung i nan khua chungah te nan lakah paammi nan um si ahcun te nan mit nan chinh khanh hna lai lo te. Cu bantukin nan kut zong nan hum khanh hna lai lo te. An herhbaunak ah ṭha tein an um khawh nakhnga ding caah nun nan hrawmh hna lai timi kha Bawipa bia a si. Nihin i harnak chung i kan um lio ah hin kan pawngkam ah nun samh ding tampi a um. Nihin ah hin Midang chungkhar khin na zoh hna lai i aa lawm bik ah na ruah khawh men hna. Sinatein maw an pawngte ṭhu law bia ruah hmanh. Na khuaruah lo tuk in an tonmi harnak tam tuk a rak um ve ko. Cu ruangah nihin ah hin dawtnak tampi samh ko hna usih. Kan tonmi lungretheihnak aa dang cio, kan tonmi harnak aa dang cio. Midang caah thazaang peknak bia kan chim khawh lo zongah ngaihchiattertu cu si hrimhrim hna hlah usih. Midang caah thazaang peknak bia kan chim khawh lo zongah lungdonghtertu cu si hna hlah usih tiah sawm kan duh hna. Inn hin ah hin midang caah na ngaihchiah na sui ngun na chawva te na pek khawh hna lo hmanh ah midang nektu cu si hlah usih. Nangmah ruangah nun a zuam lomi minung an um si ahcun vawlei cungah mi vanchia taktak na si. Nangmah an i hmuh ah minung thinlung a baat a si ahcun zumtu fanu fapa kan nun kan i check ṭhan a hau. Na nun an hmuh ah midang nih Khrih muisam hmu ko hna seh. Na aw te an theih tikah Bawipa hnemhnak kha thei ko hna seh nangmah hmangin. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hi vawlei cungah Pathian nih amah kutke ah Bawipa nih chiahmi kan si. I Zion nih ENM pumh zong a thawngṭha ka chimmi te ka vun tenh ta lai i I kei hi siang ka kai ah hin zeitik hmanh ah Kharpi ah nu le pa sinah ka kir bal lo. Mission field ah ka um zungzal. I miphun ki zeitin ka ti le cu India ram i khuate pawl ah cun ka va phan ve. Nagaland, Manipur, cun Andhra Pradesh, Bihar, hei te cun Kerala te Kanyakumari pawng hrawng khi cu kan cul ve i Mah lio ah khin zumtu thar tete khi kan sianginn ah a rak kaimi an um tawn. Nain va ti tiah kan ti i kan hawinu hi a pa hi Bible siang kaimi si lo nain pastor bantukin hmanmi a si. An khua ah hin anmah lawng hi Khrihfa an si. Anmah lawng Khrihfa an si i mah lio ah cun missionary nih thawngṭha an chimh hna i a pa kha a nunnak aa thleng i Khrihfa a lutmi an si. I voikhat cu Khrihfa si hi a har tuk ee ti i thlacamnak khaan te khin kan i tong tawn. I zeitindah an tonmi a ka chimh ti si ahcun a pa Khrihfa a vun si bak in khan an khuami nih khin khualeng mi bantukin khin an pehtlaih hna. Khuachung ah khin khuapi ca tithannak tikhor pakhat a um, yejuin pakhat a um. Annih cu chun ah tithan a ngah lo. Zan ṭim i mi an ih dih hnu zan nazi pakhat pahnih hrawng lawng ah ti an than kho. A ruang cu ti an than seh cun mi nih khi an rak nek hna, an rak hrem hna. I zan ah pumhnak an tuah tikah hin inn leng in lung in an rak cheh tawn hna. Harsa ngai in Khrihfa an sinak hi an ca hin harsatnak lawng te khi a lo. I mah tikah yin khi a thinlung chung i ummi bia te kha ka ruah i voikhat cu Sister Fidi a ka ti. Zei ruang ah dah Pathian nih hin te amah a zummi hna khi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah a kan cohlan bak ah hin ee ti vancung ah kan lak dih colh ko hnga lo. Zei ruang ah dah hi bantukin hi vawlei cung a har tukmi ram ah hin a kan umter hnga? Tikhin a ka hal ko cu. I hma in cun mah lio ah cun lamkaltu cauk te khi kan cawn lio khi a si, The Book of Acts khi. Mah ah khin lamkaltu cauk chung i kan rel tikah khin ka nunnak ah mah biahalnak te cu zeitindah a leh awk ka rak thei lo cu. Sinain mah kan cawn hnu in ka ruahmi cu Pathian nih zei ruangah dah amah kan zumh le cangka in hin vanram ah kan lak colh lo i hi vawlei cungah a kan chiah ti seh cun hi vawlei cungah amah tehte si ding si ko. Cucu lamkaltu cauk chungah kan hmuh kan hmuh ko cu. I lamkaltu dal khat te dal khat chung kan rak rel tikah vawlei cung khuazakip ah va kal i thawngtha chim ding, Khrih caah tette si ding, Jerusalem in Judea in Samaria in vawlei cung khuazakip ah amah tette si ding ah hi vawlei cungah kan nun rihmi te khi a si ko timi khi ka vun pemh ṭhan. I nihin ah zeiruang ah dah Bawipa nih vanram ah kan lak colh lo ti seh cun hi vawlei cungah amah ai ah rianṭuantu dingah le amah tette si dingah Bawipa nih thlahmi kan si, chiahmi kan si ti hi philh hna hlah usih. Khrih tette na si nangmah kha. Khrih caah tette na si. Cu ruangah hika zawn ah hin Pathian sining langhtertu, Pathian cu a kan bawmchantu a si ruangah Pathian cu bawmchantu Pathian a sinak kha nifatin te na nunnak le na tuahnak in midang sinah langhter kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha kan vun chim ta ka duhmi a si. Isaiah dal 50 le dal 8 cang hranak zongah kan hmuhmi cu rawlṭammi kha rawl nan pek hna i herhbau in khua a sami kha an herhnak nan bawmh hna ahcun te nannih an zultu hna muihnak kha chun ceu ah a cang lai te. midang bawmhnak ah thluachuah a umnak hi kan rak hmuh khawhmi si. Midang na bawmh lio ah khin midang ti na toih lio ah khin nangmah khi nangmah le nangmah ti na rak toih si ko cu. Midang na bawmh ah khin Pathian sinah chaw na rak i khon kha si ko. Cu ruangah Bawipa nih midang caah nun hrawmtu dingah hi vawlei cungah thlah vemi kan si timi kha kan kan hmuh khawhmi a si. Pathian sining nih har tongmi hna cungah zei bantuk thinlung put ngei ding le zei bantuk in dah har tongmi kan hmuh hna tikah zei bantuk zeidah kan tuah lai timi kha hika ah hin a rak langhter cang. A fale kan si bantuk in midang bawmh awkah kan i tel tikah hin Pathian sining kan langhter ti kha philh hna hlah usih. Cun harnak chung i kan um lio a si hmanh ah cu auhnak cu a hmun peng. Keimah pei harnak chung ah ka um cu zeitindah midang sinah midang cu ka bawmh khawh lai ni ti khawh men. Sinatein midang va bawmhnak ding caah Bawipa nih kawh auhmi na si kha harnak chung zongah aa thleng lo. Pathian nih a kan dawt bantukin midang va dawt kha Bawipa nih a kan fialmi a si ko. Harnak chung i na um lio te ah midang caah nun naa sam ah khin Bawipa sining kha na nunnak ah midang nih an hmu timi te kha kan vun langhter ta ka duh. Asicun hika zawn ah hin harnak caan chung ah nun hrawmhnak le bawmhchanhnak caah Bible hrampi timi pakhatnak kan zoh i atu cu kan i zohchun awk te biblical example pawl kha kan rak zoh hna lai. Zeitindah Bible chungah harnak chungah hin nun an i hrawmh hna timi te kha kan zoh hna lai. Page pahnihnak te a um i hika zawn ah kan hmuhmi cu eh sorry bak si pahnihnak ah harnak chungah kan i zohchunh awk cu Jesuh Khrih kan i zohchunh awk timi te kha ka vun lanhtak sual i kan i kan rak zoh lai. Pakhatnak ah cun Pathian khan kan zohchunh te. Atu cu Jesuh Khrih rianṭuannak, nun hramhnak le pumpeknak kha zumtu mi hna nih midang bawmhnak ah kan i zohchih ding a si timi te kha ka hin vun langhter ta ka duh. Jesuh Khrih nih hi vawlei cung a nun lioah a nunnak in a langhtermi cu fahnak a ingmi, midang nih hrial a tongmi, harnak a tongmi hna kha Bawi Jesuh Khrih nih a bawmh pengnak hna kha zeiti thawngṭha cauk ah a tlangpi in kan rak hmuh khawhmi a si. Mathai dal kua cang 30 le cang ruknak ah zaangfahnak tein kan rel ṭi hna lai, kan cate um ko khah. Mi zapi kha a hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantuk lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Hika zawn ah Jesuh Khrih nunnak ah hin compassion timi midang cungah zaangfahnak in bawmhnak a pek hlan ah a nunnak ah zaangfahnak in a chuak hmasa timi kha kan kan hmuh khawhmi a si. Luka thawngṭha dal li cang 18nak ka te hin kan vun rel ṭhan hna lai. Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Ka hin Jesuh Khrih cu sifakmi hna caah thawngṭha saltangmi hna caah luatnak, mitcawmi hna sinah khuahmuh ṭhannak, hremnak a tongmi hna luatnak pek dingah hi vawlei cungah a rak ra i cu rian cu pehzulh in a ṭuannak kha hika ah hin kan rak hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah hin thawngṭha a chim lawng si loin cu a chimmi cu zaangfahnak tuahsernak, dam midang damternak, rawl a ṭammi rawl peknak, ruahchannak a ngei lomi hna caah ruahchannak peknak in a langhter timi kha kan hmuh khawhmi si. Jesuh Khrih nih a kaa lawng in a cawnpiak lo, a kaa lawng in vancung pennak kong thawngṭha a chim lo, a tuahsernak in a langhter timi kha kan hmuh khawhmi si. Zumtu kan nunnak ah hin Pathian ṭhatnak na temmi kha na kaa lawng in tem hlah. Na nunnak in langhter ve, na tuahsernak in langhter ve. Jesuh Khrih nih vancung pennak kong thawngṭha a chimmi kha midang zaangfahnak in a langhter. Mit a zawmi damternak in a langhter. A rawl ṭammi rawl peknak in a langhter i ruahchannak a ngei lomi hna caah ruahchannak peknak in a langhternak kha kan kan rak hmuh khawhmi a si. Cu ruangah nihin ah hin Khrihfa kan sinak ah hin kan kaa lawng Khrihfa si hna hlah usih. Bawipa cu a ṭha tuk ee, keimah caah a ṭha tuk ee, Pathian cu a ka bawmtu a si ti lawng ti hna hlah usih. Bawmtu Pathian a sinak kha kan nunnak tuahsernak in langhter ve hna usih. A zawmi hna nih na thlacam piaknak thawng damnak hmu ve ko hna seh. Cu bantukin a paw a ṭammi hna nih nunnak rawl na ti khawh tawk tein na bawmhnak hna in pawkhimnak hmu ko hna seh. Hremnak a ingmi hna nih nangmah thawngin hnemhnak, damnak hmu ko hna seh kha ka hin vun langhter ta ka duhmi a si. Mathai dal 14 cang 14 nak te kan rak rel ṭhan hna lai. Jesuh cu lawng chung khan a hung chuak i mizapi kha a hmuh hna tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah cun an mizaw hna kha a damter hna ti. Kha Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah hin zeitik hmanh ah zaangfahnak lawng in a dih bal lo. Zaangfahnak kha zei nih dah a zulh ti si cun tuahsernak nih a zulh zungzal. A zaang a fah hna, zaangfahnak nih zeidah a zulh ti si cun a damter hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah hin kan kaan mi zaangfah tiang lawng a za lo. Kan nunnak in zaangfahnak kan ngeihnak kha langhter a hau. Kan dawt te tiang lawng khi a za lo, dawtnak kha tuahnak ah a langh kha a hau. Miphun ka dawt te lawng a za lo, na dawtnak kha na tuahsernak in na langhter a hau. Fanau hna, kan fale te hna kan dawt te kha ka lawng na ngah lo, Facebook rel i mitthli i tlak lawng na ngah lo, na tuahsernak bak in na langhter a hau ve timi kha kan vun chim ta. Jesuh Khrih nunnak ah hin zaangfah tiang khi thinlung chung in a dih bal lo, tuahsernak in a dong peng. A chimmi kha a tuahnak nih a zulh zungzal timi kha kan kan hmuh khawhmi a si. Cun a rawl a ṭammi kha rawl a pek hna, a ngaih a chiami hna he a ṭap. Kha rawl ṭammi kha rawl a pek hna te. A ngaihchiami hna sinah a ṭap timi kha Johan dal 11 ah kan hmuh. Lazaruh Lazaruh Jesuh hawi a thih lio ah khan Jesuh Khrih zong kha an sinah a ṭap ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah dawtmi nu le pa hna, na rawl a ṭam tikah rawl petu Pathian na ngei timi philh hlah usih. Thlarau ti le rawl, thlarau ah rawl na hal si ahcun Bible rel law Pathian he chawn hmanh na khim ko lai. Cu bantukin na ngaih a chiat lio ah khan nangmah lawng na si lo, ṭahpitu Pathian na ngei ti kha a sunlawi khawh ning cu. Khi kan ngaihchiat caan ah kan hal bikmi cu kan ngaihchiatnak a kan hrawmpi i kan ṭah caan ah a kan ṭahpitu khi kan herh hna cu. Khi biachim holh rel thiampi khi kan va herh lem hna lo ka ti lai cu. In nihin ah hin kannih cu kan ṭah caan zongah ṭahpitu Pathian kan ngei. Jesuh cu a ṭapmi hna sinah a ngaihchiami hna sinah a ṭap ti kha kan hmuh. Cun a rawkmi hna kha Bawipa nih a damter ṭhan hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. A zengmi hna zong a damter hna tikah an zennak lawng a damter hna lo, an sualnak zong a ngaihthiam chih hna. Thlarau zong in a damter hna, taksa zong in a damter hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk Pathian tehte kan si ruangah cu sining cu hi vawlei cungah langhter ding ah Bawipa nih nangmah le keimah chiahmi kan si. Cu ruangah cun na pawngkam ah a rawl an ṭammi an um sual maw? Nihin ah hin na mit na chinh khanh sual hna maw? Na kut na humh khanh sual hna maw? Kan pawng kan kam zoh hna hmanh usih, kan Hakha hmanh ah tawkaw kan sin te ah ralhrial in a rak ummi minung 5000 leng an um cang hi. Na pawngkam ah na zoh lo cun na hmu lai lo caw. Na zoh lawng bak ah na hmuh lai. Na kawl lo cun na hmu lai lo. A paw a ṭammi hna kan mit kan chinkhanhmi an um sual maw timi kha kan nunnak ah vun i ruat ṭhan hna usih. Cu bantukin a ngaihchiami hna he a ṭapmi Pathian a biami kan si caah ngaihchiami hna sinah ṭap ve ding nun hrawmpi ding Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Nihin ah hin midang ngaih an chiat lio hna hin aa lawm tukmi kan si lai ti ka phang. Thantlang peng khual ka tlawn lio ah hin kan siamah nu pakhat nu ka ti lai cu mah nih cun siamah chinchin kan ti. Mah nih cun a thinlung um chung a ummi bia te a ka ruah. A mit a lung a hnau ngai, a mitthli zong kha a ha dih. Ka lung a fak tuk ee ti. Thantlang kahdohnak lio ah khin ee ti. Kan ralkap matluk minung zeitin dah ruak kan i fim lai tiah kan ti lio ah khin ee ti. Kan pawng i tlang bak ah khin Christmas hla le zeitin ka ti le cu lam hna pawl bak kha an i phun i an rawk chih aw kan thei e te ka thinlung hi a man dih e te. Cucaan nih nifatin te Khrihfabu in siseh, chungkhar in siseh, pumpak in siseh te midang ngaihchiatnak an ton lio caan ah hin zeitindah nun ka hrawmpi khawh hna lai timi hi thinlung kutka kaupi ong in fakpi in zoh hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Midang an ngaihchiat lio hna khin i lawmhnak te hna langhter tuk te hna khi khi zeitin ka ti lai cu midang ca fahnak a rak si kho timi kha. Cucaah cun nihin ah hin a ṭapmi hna sinah nun hrawm i ṭah ve ding kha kan Bawipa Jesuh Khrih nunzia a si i Khrih nunzia zoh in a kalmi zumtu si ve ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A rawkmi kha damtertu a si ee ti. Nihin ah hin nu le pa le fale te karlak zong ah hin kan i pehtlaihnak a rawk kho. Nangmah le na fale te karlak zong ah pehtlaihnak tlawmpal cu a rawk khomi si. Pathian cu a rawkmi damtertu Pathian a si caah damnak rian ṭuan ding kan si timi kha ka hin vun langhter ta chih ka duhmi a si. Jesuh nih dawtnak lawng a cawnpiak lo, cu dawtnak cu a nunpi. Nihin ah dawtnak lawng chim hna hlah usih, cu dawtnak cu nunpi ve hna usih tiah sawm kan duh hna. Cun a hlei in zeitik caan ah dah nunpi ti cun harnak chung bak ah dawtnak kha fakpi in Jesuh Khrih nih a nunpi ti kha kan hmuh khawhmi a si. A rawl a ṭammi kha rawl a pek hna nak ti. Cun mizaw a damternak ka nolh ṭhan lengmang ko lai. Ngaihchiatnak a tongmi hna he a ṭahnak vialte kha nun hrawmpinak, dawtnak kha a nunnak in a langhnak kha ka in kan hmuh khawhmi a si. Vailamtahnak a ton lio zongah Jesuh nih midang a zohkhenh hna. Vailamtahnak cung i tah a si lio ah takaw Johan thawngṭha dal 19 caang 20 le caang 6 in caang 20 le caang 7 ah a nu Mary hna kha a hei hnemh ta cu mu. Zultu hna kha hika khin nan nu a um khi, hika khin na fale te an um khi tiah vailamtahnak cung i harnak chung i a um lio hmanh a takaw midang zawnruahnak ah dawtnak a langhter rih cu. Cu bantuk Pathian a zummi kan si caah kan nunnak in hin dawtnak langhter ve hna usih tiah ka ti hin sawm kan duh ve mi hna a si. Johan thawngṭha dal 15 caang 13 chungah mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek a si te. Jesuh Khrih nih hin a kan dawtnak hi nunnak peknak in a langhter. Nihin ah caan tampi ah khin nu le te nan si cio ko lai. Na fanu na fapa caah maw, cun khin na chungkhar caah maw, silole damnak caah maw thla kan cam tikah, damnak kan hal tikah zawtnak a tam caan a um. Lawmhnak kan hal tikah ngaihchiatnak a tam caan a um. Bawipa kan ram te hi damter cang ko kan ti tikah hin a dam ti lai lo dingmi muisam hna a ken caan a um. Hi lio caan ah khin Bawipa na kan daw lo kan ti caan tampi a um. Sinain Bawipa dawtnak cu zeitik hmanh ah aa thleng lo. Bawipa na ka daw lo na ti lio te ah khan Bawipa Jesuh Khrih nih cun ka fa ka zoh hmanh te vailam cungah na caah a thi ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nunnak pek tiang in dawtmi kan si. Fapa Jesuh Khrih in Pathian nih zeizong vialte pekmi kan si cang hi philh hna hlah usih. Sinain vawlei a si caah harnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu mitthli tlaknak cu kan donghnak a si lo zumtu caah. Mitthli tlaknak pinlei ah lawmhnak Bawipa nih a kan chiahpiak zungzal. I cun hika zawn te ah hin pahnihnak ah kan vun kal cang lai i harnak caan chungah nun hrawmnak le i bawmchannak caah Baibal chung i a ummi tahchunhnak kan zoh hna lai. A pakhatnak ah Hlanlio Khrihfabu hna nunning kan vun zoh ta hna lai. The early church timi kha te. I hlanlio lamkaltu hna chan i Khrihfabu an nunning te kha kan rak zoh ta hna lai i Khrihfabu hmasa hna tuanbia nih a herh caan ah nun i hrawmhnak le zatlang bu pakhat le pakhat i bawmhchanhnak kong a langhternak kha kan hmuh khawhmi a si. I hika zawn ah hin lamkaltu dal hnih caang 40 le caang li, caang 40 le caang nganak te kha kan mitku sual lai i kan zapi tein rel ṭi ding kan sawm hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Lamkaltu dal li caang 30 le caang hnih in caang 30 le caang nga. Ahohmanh nih kan ngeihmi thilri pakhat hmanh kanmah ta a si tiah an chim lonak le an lakah sifakmi an um lonak Khrihfabu pakhat a kan hmuhsak. Lamkaltu chungah kan hmuh khawhmi cu Khrihfabu kha kan theih bantukin hremnak fakpi an tong ti kha kan hmuh khawh. Lamkaltu chungah kan theih bantukin khoikan dah hremnak a rak rat hmasat ti seh cun Judah mi hna biaknak in a si hmasat. Judah mi hna biaknak pinlei ah cozah in hremnak Khrihfabu hna kha an rak tong hna. I lamkaltu cauk kan rak zoh tik hin zei ruang dah Khrihfabu hi khuaruahhar in a ṭhan i a karh ti seh cun zumtu hna nunnak ruangah a si. An nunning ruangah. Zeitindah an nun ti seh cun annih cun nun hrawmnak nun, harnak an ton caan ah pakhat le pakhat i bawmhnak nun an ngeihnak kha kan hmuh khawhmi a si. I lamkaltu chan ah zeitindah an rak i hruai hna, Khrihfabu hmasa hna nih zeitindah an um ti seh cun a zummi vialte hna cu te i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm tiah a ti. Nihin Laimi zumtu kan nunnak i zoh hmanh usih. Innpa le chakthlang maw minung pa zeizat dah kan i au khuanh hnawh. Lulti luatnak kong ah zeitluk in dah khi zumtu kan sinak khi kan thlau peng ti lai cu. Biakinn chung ah cun zumtu ṭha bak kan si. Bawipa, kei misual bik, kei fihnung feitiak hi kan ti, kei santlai lo kan ti. Asinain a leng kan chuah tikah cu vialte cu kan thlau dih. Zumtu pakhat le pakhat i kom ṭhipṭhep tein kan um naihsai lo hi mu. Hakha zongah innpa chakthlang a langtlang ah aa hauhmi kan tam tuk rih. A sang don bantukin ka chim khin cun maw a donghnak ah kan chelh sual lai i kan tam tuk rih. Zei da si ti se cun khi tampal te kan i hmaichiat hna bu kan chuak mei ko. Khi bantuk thinlung put a ngeimi zumtu kan tam tuk rih. Sinain hlan lio Khrihfa hna cu Khrihfa an si te an i theih bak ah khin an i kom chipchep ee te an ngeihmi thilri hmanh khi an i hrawm hna ee tiah a ti. Hika zawn ah hin an thil le an ngeihmi kha an zuar hna i te tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw tiah a ti. Hi lamkaltu chung nih a langhtermi cu zeidah a si ti seh cun ahohmanh nih kan ngeihmi thilri kha pakhat hmanh kanmah ta a si tiah an chim lo le an chim lonak le an lakah sifakmi an um lonak hmun hi hi lamkaltu Khrihfabu lawnglawng a sinak kha ka tein kan rak hmuh khawhmi a si. An nun an i hrawm ning te anmah ngeihmi hika ka chim si cun ka phone hmanh hi siama parku nih a duh paoh in rak ka tongh piak selaw ka duh lai lo cu. A ruang cu keimah ta si ka ti lai. Annih cu an ngeihmi hmanh kha keimah ta si an ti lo te. An i hrawm i an lak a sifak ho hmanh an um lo te. Pakhat le pakhat an i dirkamh ning, an i dawtnak kha hika in kan rak hmuh khawhmi si. Zumtu fanu fapa hna, zumtu kan sinak ah hin pakhat le pakhat i daw hna usih. Zumtu kan sinak hi biakinn chung lawng ah langhter si loin na innpa he na innpa lulti kha na inn na hmun chung i a luh cuahmah lio ah khan zumtu na sinak kha philh hlah. Cu bantukin na innpa nih hmun an en lio ah khan na hmun chung i tung a rak phun ah khan zumtu na sinak te kha thlau hlah. Inn hmun kong ah taza aa cuaimi zumtu tam tuk kan um. Ram kong ah zung ah phanmi tam tuk kan um. Ahodah kan si kan ti tikah zumtu ṭha timi lawngte kan rak si ko cawh. Cu ruangah nihin ah hin biakinn chung lawngah zumtu ṭha si loin biakinn leng a zum lomi hna nih aw hi hna hi Khrih zumtu pei an si hi Khrihfa pei an si hi tiah chim awk tlak tiangin kan nunnak hi midang sinah Khrih dawtnak, Khrih muisam langhtertu si ve hna usih tikah kaan sawm kan duhmi hna a si. Hika zawn ah hika zawn i ti Khrihfabu hmasa hna i nun an i hrawmnak hi zaangfahnak sawsawh a si lo. Charity kan timi sawsawh a si lo. Hika pakhat le pakhat thazaang peknak lungthin he zatlang nun ah hmunkhat ah nun i hrawmhṭinak thinlung put hrimhrim an ngeih caah a si. Nun hrawmhṭi duhnak lungput hrimhrim an ngeih caah a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Hramhram in tuahmi socialism zong a si lo. Nan tuah hrimhrim awk a si tiah lamkaltu hna nih an cawnpiakmi hna khi a si lo. Anmah lungtho tein nun an i hrawm. Pakhat le pakhat an ngeihmi an i hrawm. An lakah a herhbaumi kha herhbaumi um lo tiangin nun an i hrawmnak kha hika ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun hika zawn ah kan hmuh khawh ṭhanmi cu dawtnak le lungrualnak ah hrambunh in thlarau hruaimi zaangfahnak he an tuahmi thil paoh ah an tuah ti kha kan kan hmuh khawhmi a si. Hnekchom a si lo ka ti lai cu te. Rak pe u, rak tho u tiah hohmanh nih an hnekchommi hna si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin dawtnak le zaangfahnak in mah lungtho tein an peknak kha kan kan rak hmuh khawhmi a si. Harnak caan ah Khrihfabu cu chungkhar pakhat si dingin kawh kan sinak zong kha a langhter i pakhat le pakhat i bawm, thlacamṭi, chawva i hrawm Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Hi nih lungrualnak a fehter i zatlang nun i kan i pehtlaihnak ah a damter. Nun i hrawmnak a um lo seh cun kan dam lo. Nun hrawmnak umnak hmun ah hin Khrihfabu hi a dammi a ṭhangcho cawh. Khrihfabu ah nan ngaihchiat caan ah nan pastor te nih nan ngaihchiatnak in hrawmpi hna hlah hmanh seh. Aw, in hrawmpi lo in khin um hna um hna seh law tlawmpal ah bu nan chuak colh ko lai cu. Ei kan zawt hmanh an kan zoh bal lo. Kan thi kan lo hmanh ah kan ruak in kan fim duh lo nan ti ko hna lai cu. Nun i hrawmnak hmun ah khin ṭhannak damnak a um timi te hi hi Khrihfabu hmasa hna nunnak ah kan rak hmuh khawhmi a si. Kannih Khrihfabu zong nihin kan miphunpi nih harnak chung i kan um lio caan ah hin nun a samh dingmi kan si timi hi philh hna hlah usih tiah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah pakhat le pakhat thilrit i chawn timi kha kan kan hmuh khawhmi a si. Bible chung i kan zoh tikah pakhat le pakhat thilrit i chawn kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Har lio caan i midang bawmhnak ah thinlung lei le thlarau lei bawmhnak zong aa tel timi philh hna hlah usih. Mi kan va bawmhnak ah khin phaisan mi bawmh lawng khi bawmh a si lo. Thinlung le thlarau lei in mi bawmh zong khi bawmh a si ve timi kha hika zawn ah hin vun langhter ta ka duhmi a si. Kalati dal ruk cang hnihnak te kha zaangfahnak tein vun vun rel ti hna usih law page pathumnak Kalati dal ruk cang hnihnak pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Ka zawn ah pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law te cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai tiah a kan cawnpiak. Hi Baibal cacang hi zumtu hna zumtu hna kha pumpak sinak leng tiang kal i mibu zohkhenhnak cohlan awkah thazaang a pemi cawnpiaknak ṭha taktak a si. Zumtu cu kanmah ca lawngah nung ding kan si lo. Midang caah kanmah ca lengin midang caah nung ding kan sinak kha hi Baibal cacang te nih hin a kan cawnpiak te kha ka tein vun chim ta ka duhmi a si. I nihin ah kannih zong kan chungkhar in kan dam lo ah hin hi ka uar tukmi cu Falam ralzaam an si. I ahohmanh kan sin i an phanh hlan i kan dam dih lo an theih ahhin kan innte an rak ra i ka nu kha an rak chimh. Nan dam lo maw? Zeidah kan i tuahpiak khawhmi hna um lai? Rawl kan i chuan, a herh cun rawl kan i chuanpiak hna lai, a herh cun thil kan i sukpiak hna lai ti khin an rak ra. Ka nu nih a ka chimh i ka hnar no ruh khi a ka ṭam dih. A kan tuahpiak hlan ah a kan tuahpiak cang ti tluk bak in ka nunnak ah ka cohlan khawh. I minung khi har lio caan ah thilrit i chawn timi te khi va kal in na tuah khawh lomi va tuahpi khi a si lo. Na hmurka tein dawtnak na langhtermi hmanh ah khan minung thinlung a zaang tuk cang. Ka lawm tuk. Vawleicung ah hin kan i ceih tawnmi cu kan nih nan nih innpa zeidah an lawh lo an lawh ka thei lo. Kan innpa ah hin Falam ralzaam hi chiat nih ṭhat nih kan ton ah kan fim tawltu an si. Kan i ceih tawn hna. Zeitik hmanh ah i ṭhial ti hna hlah seh ṭha kan ti. Falam zong a kir ti hna hlah seh. Kan innpa si peng hna seh ti bak khi kan duh. An ṭhat ning le matluk anmah an har lio te ah khin takaw Falam in an rak tlung i thil hruk awk hmanh an ngei lo cu mu. Mah ah khin takaw siama kan pawcawmnak caah vokte kan that i kan zuar i tiah a kan rak zawrh rua lai ti ka ruah i rak ei ve u a kan ti ka lau. Keimah hmanh nih nun ka hrawmh manh hna hlan ah anmah nih takaw nun a kan hrawmh cu. Ma caah peknak timi khi ngeih tuk ruangah pek si lo. Pek duhnak thinlung ngeih ruang tu ah khin pek khi a si ko. Peknak timi khi rum tuk ruangah si lo. Rum a rum tuk i a ngei tuk ko na te an hnemmi an tor. Thlacamnak kan len hin pastor te nih an i fiang tuk le. Pastor te a kan daw i aw titein maw a ticun tiah pastor a kan daw law mungphu kan pe ka ti bak lo maw i khi a kan titu khi nuhmei santlai lo tete kan nih rawl ei zong kan i ko bal hna lo kum khat chung a lakphak te hmanh kan i din kho hna lo hi te hi nan rawl einak ahcun a tlak lai lo lakphak ti dinnak te rak kan cohlan piak ko tiah a kan timi khi kan ruah lo tukmi minung khi an rak si tawn. Maca ka pemh tukmi cu zeidah si ti si pastor ka tuan hnu ah khin pek timi khi ngaih tuk ruangah pek rak si lo, rum tuk ruangah pek rak si lo, pek duhnak thinlung a ngeimi hna nih siang tein an pek i an i lawm zungzal ko. Cucu hika hin kan lamkaltu hna chan tuanbia zongah thilrit pakhat le pakhat an i chawnnak in ka hmuh. I ka zoh hna tikah khan ka khuaruahhar tuk keimah nih facang te rak ei ve u biscuit te rak so ve u ka ti hna hlan ah rawl ei awk ṭhiṭha hmanh a ngei lomi thilpuan hruk awk ṭhiṭha hmanh a ngei lomi puan vor awk ṭhiṭha hmanh a ngei cu dah ngai ka ti atu i kan zawt kan chungkhar dihlak in kan zawt zongah anmah bak nih thil a kan suk piak cu ahohmanh thil kan su kho ti lo kan dihlak in kan zaw kan innpa nih zeitindah kan i zuan hnawh lai a kan ti i khi maca hin nun i hrawmhnak nih minung nunnak ah hin damnak a pek ko atu hin ka dam ka ṭhawng Bawipa thawngin le an dawtnak thawngin maw khi minung thilrit pakhat le pakhat i chawnnak nih hin pawngkam ah damnak lawmhnak a chuahpi timi kha kan vun chim ta ka duh. Joseph nun te zoh ta hna hmanh usih. Genesis dal 40 le dal nganak ah Joseph tuanbia kan hmu. Joseph tuanbia kan hmu i Joseph kan theih bantukin a u a nau bak nih an leirawimi si cu mu. A pa nih a dawt tuk caah a u le a nau nih an hnahchuah i an leirawi i khor chungah an thlak caan a um. Thah an timh caan a um. Mah ah sal ah an hei zuar beibai rih. Asinain Joseph nih an rawi hnu zongah cu ṭhatlonak kha zei in dah a lehrulh hna ti si cun ṭhatnak le dawtnak in a lehrulhnak hna kha kan hmuh. An rawi hnu zongah mangṭam lioah a chungkhar a bawmh hna timi kha kan hmuh khawh. Laimi cu zeitin dah si cu? Keimah zong ka si cu. Aa zoh le hin cu ka ti. Ka ṭa khi bianabia ah ka birthday ah ka wish lo cun a chuah ni phan te le hin cu. Hei ti bantuk maw? Khi ka chuah ni a ka lawmhpi lo hmanh ah a chuah ni phan ve te le hin cu i thei seh. Hei ti hrawng khi kan hmang cu. U le nau karlak zongah kan zawt tikah kan hramh lo ah an tong ve lai lo ma an i theih lai timi kan hmang. Asinain Joseph nun kan zoh tikah hin an rawi hnu zongah mangṭam lioah a chungkhar kha a bawmh hna. Joseph nunnak ah hin ngaihthiamnak le pekchanhnak kan hmuh. Cu nih cun Pathian nih an miphun caah, a chungkhar caah, a sersiamnak hna caah a rak timhtuah ti tu in tawk anih nih cun a cohlan sawh. A tonmi harnak vialte saltannak chung i a um kha chiatserhnak ah Joseph nih a ruat lo. Bawipa khuakhan a si te. Kan chungkhar, ka miphun khamhnak ding caah Bawipa nih hika hmun ah a ka phanhtermi a si tiah a ti. Zumtu hna caah cun harsatnak hna hi Bawipa timhtuahnak an rak si ko. Bawipa nih a liannganmi thil caah harnak in a kan rak timhtuah tawn ko. Bawipa nih hika zawn ah hin Joseph kha a chungkhar le a pa chungkhar khamhnak ding caah Egypt ram ah a phanhter, a ka phanhter tiah amah hrimhrim nih a kaan tette khan cu mu. I cu ruangah cun nihin ah hin harnak caan chungah midang kan bawmh hna tikah Khrih sining kha i zohchunh hna usilaw Bible chung i a ummi Pathian mi hna nunning hi i zohchunh hna usih. A ka bawmmi lawng ka bawmh ve lai. A ka hnemmi lawng ka hnemh ve lai. Ka zawt lio ah thonghra ka zoh si cun a zawt tikah thonghra ka zoh ve lai. Hei ti bantuk thinlung put nih kan nunnak hi chil hlah seh. Kan nunnak hi dawtnak nih uk seh law dawtnak in nun i hrawmhnak nih midang nunnak ah damnak a chuahter i cu kan nunnak kan hrawmhnak hna in cun Pathian an hmuh khawh timi kha kan vun chim ta ka duh ṭhanmi si. Mathai dal 20 le dal nga cang 30 le cang nga in cang 40 nak te kha zaangfahnak tein kan rel ṭi ta hna lai. Zeicahtiah ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek. Hi ka unau hna lak i a hme bikmi pakhatkhat caah nan tuahmi paoh cu keimah caah nan tuahmi a si. Mihar kan bawmh hna tikah hin Bawipa nih ka cungah nan tuah a si tiah a ti. Nihin ah Pathian ka dawt na tikah khin dawt dingah mithmuh kuttong in na hmu lai lo. Nihin ah Pathian caah pek ka duh na ti hin Pathian hmuh tiah pumpak in pek awk na hmu lai lo. Pathian kan dawtnak, Pathian kan pek khawhnak cu kan minung hawi sinin nunnak kan samhnak lawnglawng in a si ko. Cu ruang to Jesuh nih zeicahtiah ka rawl a ṭam ah khan rawl nan ka pek te ka ti a hal ah khan ti nan ka pek tiah a ti cu. Bawipa zeitik ah dah na rawl a ṭam, zeitik ah dah na ti a hal, zeitik ah dah thong in chung thong thong i ka, ka um ah nan ka zoh a ti cu mu. Zeitik ah dah thong na cun na um an ti. I a lehmi hna cu hi ka unau hna lak i a hme bikmi pakhat khat caah nan tuahmi paoh cu keimah caah nan tuah a si tiah a ti. Va caah nu le pa hna na pawngkam i a ummi minung caah ṭhatnak na tuah tikah khan Bawipa sinah ka tuahmi a si ti kha philh hlah. Bawipa caah tuahmi cu nan i ngaihchih hrimhrim lai lo. Voikhat cu Thlualam ka phan. Thlualam ah ka phan i zan ah a kan leng. Siama a ka ti. Thei tuk bak in a ka chawnh. Zeitin dah si hnga ka ti. Ka theih balmi si ṭung lo. Thei tuk in a ka chawnh ca khan thei tuk in kaa chawnhter ve lalo. Mah ti khan zaangfahnak tein kan vun palh sual lai. Aho dah na vun si kha kan vun hliah deuh lo ka vun ti siama thonginn chung a ummi kha ka si ee te. Annih sual ruangah si lo mu sual ruangah si lo khi boruak ruangah thong a tlami kha a si. Thonginn chung i nan rak rat i nubu in rawl na kan pek lio te kha thla na kan campiak lio te kha Reverend Nawl Cung Lian kha voikhat Bawipa zanriah pek ah ka zulh. Cun khi thil pakhat khat a herh paohpaoh ah khan thlacam khan ka va kal ta. Siama kan philh lo te. Thonginn chung kan um lio hi cu mu te a thinlung kha a thinlung chung ummi te kha ka vun ruah cu thonginn chung kan um lio bak hin mi van kan hai tuk ee te thlacamnak van hi kan hai tuk te nan rak rat i thla na kan campiak i thazaang na kan pek a khin ee te kan i lawm tuk te atu cu kan luat cang te kan hmuh bak hin kaa lawm tuk a ti a ruang cu harnak chung i ka um lio ah kan hmuhmi na si a ka ti i ka chim duhmi cu zeidah si ti si cun amah kha ka rak thei lo asinatein kan mui te a kan hmuh hmanh ah khan thazaang an rak la tuk ma ca midang ca ṭhatnak tuah hi ba hna hlah usih kanmah hmangin kanmah hmangin Bawipa nih rianṭuan a duh. Nangmah hmangin Bawipa nih midang kha thazaang a pek a duh. Nangmah hmangin Bawipa nih a ngaihchiami kha hnem a duh. Nangmah hmangin a rawlṭammi kha Bawipa nih pek a duh. Baca Bawipa ka hmang ko. Bawipa na kut na ke ah ka hmang ko ti ve hna usih. Bawipa kut le ke si dingin hi vawlei cungah Bawipa nih chiahmi kan si. Cucaah i hmang ko hna usih. Thil hmete midang ca kan tuahmi vialte hi Bawipa ca kan tuahmi a si. Bawipa ca kan tuahmi paohpaoh hi Bawipa nih kan ca khon dih. Amah ca si lo cu. Taktak cun kan ca thluachuahnak lawng te a si. Bawipa ca ka tuah kan timi khi a donghnak ah kanmah ca thluachuah lawng te rak si. Kanmah ca lawmhnak lawng te rak si. Cucaah cun hi pakhat khat thil nan tuah tikah Bawipa ca ka tuah ti kha philh hna hlah usih ti kha ka hin sawm kan duhmi hna a si. Midang bawmh cu Khrih hrimhrim kan biak le amah rian kan ṭuan a si ti kha philh hna hlah usih. Midang nun na hrawmh tikah hin thilrit bantukin ruat hlah. Bawipa ca ka tuahmi si. Bawipa ka thangṭhat ka biakmi a si. Bawipa thangṭhat biak hi kut beng i biakinn chungah laam le thlacam lawng a si lo. Midang kha nun na va hrawmh hna ah khan cucu Bawipa na biak a si ko. Cucu Bawipa rian na ṭuan a si ko. Hi Shama Parku bantukin Pastor Fidi bantukin khuakip a kal in bukip a kal in cawnpiak cawnpiaknak tuah dingah hin na si kho lo men. Asinain Bawipa nih an kawh auhnak ti aa dang ve ko. Pastor dirhmun in Pathian rian ṭuan lawng hi Pathian rian ṭuan a si lo. Bawipa caah timi thinlung put in na tuahmi thil hme tete zong kha Bawipa nih amah caah cohlanmi si. Maca nu le te hna, pa le te hna, nupi le fale te na kan cawm tikah hin kan cawm hna ti loin Bawipa nangmah caah ka tuahmi si ti thinlung put in tuah hna usih. Cu bantukin na tuah tikah ṭachet kho na chet piat si cang. Nangmah nih na tuah hnga dingmi rian, na cawm hnga dingmi na cawm lengah Bawipa ca a si tikah Bawipa sunparnak lang cu na nun in. Nu le hna, pakan na ṭawl tikah, rawl na chumh tikah, thil na suk tikah, rian na ṭuan tikah, nanmah bator rual caah hin a ti na zai ha sinatein na mawh bak lo nan re thei fam cu ta sinatein philh hlah u ti ka duhmi cu mah pin lei te ah khan Bawipa caah timi te kha vun be aw. Bawipa caah pakan ṭawl aw. Bawipa caah thil su aw. Bawipa caah na fa kha zohkhenh hmanh naa nuam deuh bak ko lai. Kei, kei zong khi ka si cu mission field ah ka kal lio ah hin Bihar ah si. Ka kal i rawl ka ei kho lo. A ruang kan chimh ta hna le mu. An inn khi tlak le sama fahi sama facang an zun cang. Oh, facang zi maw? Sorry. Facang zi si ko lo mai. Facang zi le tlak le caw ek in an inn khi an sak. Makha ni a hlin cun a nam. Makha rawl ka ei kho lo. I makha annih cu ni fatin te khi an inn khi ti in an ṭaih. Ni nih a vun tlang ah khan a khu i caw ek rim kha nam. Kha rawl ka ei kho lo. Sinatein mission field cun Bawipa ca ti cu kan thinlung cu kan ngei cu maw Bawipa ca ti ka lawm tuk ka ti lai cu Bawipa na ca in tuar khawhnak na ka pek caah ka lawm ka ti. Mah in khin khi bantuk inn te va ih zong kha kan hna ngam. Cu bantuk in zan ah khual kan tlawng. Khual kan tlawng i thawngṭha kan va chim ka ti lai cu. Mah cun lung hna na kan rak cheh cu. Mah in khan maka i zumtu pali panga ummi nih khan an kan dawt ning hi lung nih a khen hna lai ti bak in anmah pum bak in an kham, an kan kalpi. Lungcheh hna kan tong. Kan sayapa hna hi bank a tong thawngṭha ruangah mu. Kannih mission field cu nan theih bantukin Kalaram cu Pathian a zum lomi an si tikah khin zeitindah thawngṭha kan chim ti seh cun lam cungah khin loudspeaker in khin kan au i thawngṭha kan chim, a kan lehpiak. Cun nazi 7 in 8 kar te, cun 8 in 9 kar hi a linh tuk caah khan annih cu zan ah hin an i chok, an i let khi zan ah khin thil an caw, chun ah cun an it dih mu, chun hnu khi ni lin tuk an it dih. Mah in khan zan ah khin pamphlet kan ti i catlap te khi re a theimi le thil ritmi hna ka sin ah ra u, dinhnak kan pek hna lai hei ti Pathian dawtnak thawngṭha ṭialmi te khi inn kip ah kan phawt hna. A cheu cu cil a kan chak i a kan lamhpiak. Sinatein Bawipa ca kan ti, kan lungtho tuk. Cun nazi pahran kan i pum. Nazi pahran kan i pum i hlan kan sakter. Kan vuai lo an ti zumtu nih nazi 12 tiang hna hla kan sa. Thawngṭha kan chim, kan laam ti cun tette kan khaan ah hin deilei nazi 2 hna si cang. Deilei nazi 2 hnu ah hin rawl a kan pek. Kan chung ah kan tlik dih. Khi kan simpi ti lo, sinatin Bawipa ca tiah kan lung a ṭhawng. Ka chim duhmi cu khi rian bantukin ruat u selaw kan re thei tuk hnga. Bawipa caah timi thinlung put he cun maw zei tuah paoh a nuam deuh ko. Ma caah cun nihin ah hin nu le te, va le fale te nan zoh tikah Bawipa ca timi thinlung put te he Bawipa telh hna usih. Kan coka ah, kan lo thlawhnak ah, kan dum tuahnak ah, kan dor hngahnak te ah Bawipa he si ko hna usih. Bawipa he si cun a nuam deuh ko. Na thin vun hun zongah ah Bawipa pei kan vun ti kho so te. I caah cun Bawipa he kan tuahmi thil paohpaoh ah hin Bawipa nih Bawipa nih amah caah cohlan. Zeizong vialte hi Bawipa caah ka tuah timi thinlung put in na tuah si cun Bawipa nih amah caah cohlan ko. Curuangah keimah ca tinak in Bawipa ca timi thinlung put in midang nun hrawm in chungkhar, nupi le fale te Khrihfabu i zohkhenh hna usih tiah sawm kan duh hna.